2017 BMW i 8 Expert Review. Det 2017 BMW i 8 ADS A Limitedran special editon Model call the protonik red editon. Key features that differentiate the i 8 protonik red från the standard model included the protonik red exterior color, frozen grey accents and red contrast double stitching in the interior. In total only 100 examples of the i8 protonik red wheel B sold in the US. Vehicles Chevron. The 2017 BMW i8 is a plug Plugin Hybrid sports car and is one of two models in BMWs i e line of Electric and Plugin Hybrid Vehicles. Some of its key distinguishing features include its butterfly doors and flying batteries that give IT A polarizing appearance. Overview Chevron Powering the 2017 BMW i 8 is A1.5 liter turbo 3 Pled 3 electric motors for A kombined output of 357 hästkrafter and 420 pund bindestreck minus fot of torque. The only transmission available is a 6 speed automatic JARbox. Using eV-MODE, the E8 is able to travel up to 15 miles or 76 engelska mil per gallon e. With a full tank of gas and a fully charged battery, the 8 can travel up to 330 miles, with 28 engelska mil per gallon combined according to the EPA. Standard features include 20 inch alloy wheels, LED-headlifts, Powerfront Seats, leather Klott i navigation, BMWs i Drive Interfass with an 88 inch screen loetto Connectivity, A head-up display, A Harman Cardon Premium audiosystem Front Front Rear Parking Sensors A360 degree view Camera system, Dualzone Climate Control, Kiles Entré Start Safety Chevron This and Sahavent Haventkrasthes 2017 BMW i 8 The Active Driving Assistant i standard in the 2017 i 8 And Includes Forward Collision Warning, Automatic Emergens i Braking, And pedestrian Detection What We think. Chevron In a 2014 first test, we said that the BMW i8 offers plenty of power thanks to its electric motors, and turbocharged three-cylinder gas engine, allowing it to accelerate quickly and effortlessly. The Cash exterior design also stand out with its flying buttresses and butterfly windows, making it look even more distinctive. However, as expected of a sports car. De i8 apostrof s ride is stiff and ingress and egress is a hassle du to its high sills and seats that are positioned extremely low to the ground. De i8 apostrof s brakes fil less direct du to the regenerative system and contribute to the soft brake pedalfil. Cool fakt Chevron The BMW i 8 apostrof S Exterior Design is closely-based on the Vision Efficient Dynamics Concept that first appeared red ATV 2009 Frankfurt Auto Show.